Hola. ¿Cómo estás? Tere. Dile, voy a hacerles para ustedes la reacción del video. Dani ya lo hizo. Yo, Dani ya hizo. Y se da el verdad. No es que el más hombre tenemos uno. Bueno, ella va a reaccionar el video del tren. Y dilo. ¿Y a ver? Ella va a reaccionar el video. Así que dile, comencemos. Cámara, lista. Ahora sí vamos a la narración. Aquí, dale aquí. Ahí está. Ahí velo, ahí velo, ahí velo. Tú vas a reaccionar. Yo voy a reír también. Pero les digo, pónganme atención. Bueno, no la gente lo está viendo. Tienes que destacar. Dile, a mí me gusta el tren, seguidores. A mí me gusta el tren, seguidores. Y ahorita va a dar la vuelta, va a dar la vuelta. Dile, el tren, dile, nada más pasa en Texcoco. Le está pisando el silbato. Ahorita va a dar la vuelta. Ahorita va a dar la vuelta. Mira, ahí está. Dile, ya se va Metepec, Toluca. Ya se va esa puta. No te ven, Dile, vendré otra vez. Ya acabó. Dile, seguidores, si les gustó, que se suscriban. Dani, mañana va a ser el video Llorona. Mañana, la Llorona. La Llorona emoche. Dile, Dani les va a subirles el video, pero el estreno es a la 1 de la tarde. Tarde. Y Dani va a terminar la reacción de Aranza. Pero la no Alejo. Dile, les voy a pasarles para terminar el corte. El corte. Sí, la reacción de ¿Qué más quieres decirles? Por favor, todos Alejo y a ver. Y un virus. Ajá. Pero Dani les va a hacerles otro video en la reacción 6,000. el semi. Dile Aranza ya no, porque Alejo ya ganó. Es lo que le digo, seguidores, porque Carla ya dice que ya ganó Alejo. Pues ya los dejamos, seguidores, porque ya casi vamos de salida, ¿va? Sí, ahí está. Ay, nos agarró la vocera, ¿se va a Carla? Alejo,
yo me manejo y llamé Kitty Kitty. ¡Ah, no! Dile, está lloviendo, dile, ya no cayó la lluvia. Mamá, ¿te ponías la cabeza de oso? Pues seguidores, pues ya vamos a... Ajá, miren, lo que tomó Carla la foto para que vean. Toda la imagen. Alejo, ya ve. Me encanta mucho. Aquí está. Ajá, ahí está. No se ve poquito para allá. Ajá, sí. Dile, íbamos a hacerles con Monza, pero no vino. Ahí está Javi, mira. ¿Quieres salir en el video? ¿Quieres salir en el video? Ah, ya saliste. Ahí está Javi. Dile de Monza, ¿por qué no vino? Porque no está calor. Hasta que ya esté arreglado. Está Cuando ya esté mi amiga, ya hacemos con ella. Diles que sí. Miren. Ajá. No, mira, espérate. Voy a subir para que se oiga. Miren. A mí me encantan ellos dos. Alejo, Lumillino. Dile, ya los dejo, seguidores. Cuando ya esté aquí Monse. Ya nos vamos, seguidores. Se cuidan mucho, ¿ok? Mañana es lo de la Llorona. Pero va a ponerle, es una sorpresa tele. Sorpresita. Ahora sí, diles, Bye. ¿Qué tan loco sería si yo fuera el dueño de tu corazón por solo un día? Si nos gana la alegría, yo por fin te besaría. ¿Qué pasaría? Podrías ver entre él y yo quién ganaría. Mi condición enamorada.